Sjálfverði Hrafnaþing, þriðjudag 28. maí. Sennilega sit ég núna í einhverjum dýrasta stól sem er í eigu Íslendinga. Skipstjórastóllinn um borð í Skálaberginu, nýjasta skip íslenska flotans sem að Brim kom með hér fyrir, hvað þetta sé ekki, 10 daga síðan. Rétt um 3500 tonn getur unnið úr 100 tonnum af hráefni á sólarhring og kostaði einhverstaðar milli 3,5 til 4 milljarða króna. Þetta skip gæti, ef það væri í útgerð svona 11 mánuð ári, 330 daga, þá gæti það unnið úr 30 til 35.000 tonnum af hráefni. Margir hafa velt sér fyrir mér, fyrir sér hvað Guðmundur Kristjánsson útgerðarmaður í Brimi, hvað hann heikist fyrir. Svona skip er knúð áfram með 10.000 hestafla vél og eins og menn geta rétt ímyndað sér, þá kostar olían í slíka keyslu 1 krónu plus 1 allavega í viðbót. En sennilega er Guðmundur einn af fáum útgerðarmönnum hér sem að getur keypt eða farið út í svona fjárfestingu og er búinn að reikna út möguleikana hvernig á að láta svona skip og svona útgerð bera sig. Fyrir 47 árum sennilega þá tók ég viðtal sem ungur blaðamaður á Morgunblaðinu við Guðmund frá Rafnkelsstöðum, þann landskunna útgerðamann. Hann var að taka móti nýju skipi sem héti í höfuð á látnum sinnast Kristjáni Valgeir. Ég mundi nú ekki eftir þessu fyrir afa strákur hans kom með og gaf mér úrklippu úr þessu viðtali sem byrtist í Mokkanum. Fyrirsögnin var að voru höfð eftir ummæli eftir Guðmund og Rafnkelsstöðum ef að menn ekki fiska þá geta þeir hypja sig í land. Ég veit ekki hvernig, ef að menn ekki geta fiskað, eins og þið sjáu hér í þessari brú, ég lýsti þið nú einhvern tíðan, hér var þetta, mætti hafa veitingastað fyrir svona 40-50 manns. Hér eru öll hugsanleg tæki og ekki hugsanleg tæki. Þetta er eins og, þetta er eiginlega minnir, þegar allt, ég get ímyndum mér það að þegar skipstjórinn á Skálaberginu situr í þessum stóli og það er vinnsla í fullum gangi, að þá sé þetta svona eins og stjórnstöðin í Houston. Að hér eru tölvuskjáur um allt og hér eru stjórnborð og hér eru margir stólar og margar vinnustöðar. En skulum láta þessa hugleiðingu niður falla í bili og setjast hér eftir stutt auglýsingahlé og við byrjum á því að spyrja Guðmund Kristjánsson eða raunar biðjanum að byrja á því að lýsa skipinu og Viðar Freyr, tæknistjóri INN, er búinn að vera hér í 1,5 tíma í fylgd með Gunnari sem að fór með honum skipið og sýndi honum og þið fáið að sjá í viðtalinu svipmyndir úr þessu glæsilega skipi. Þessari fallegu þjóðar eign. Farið ekki langt. B.O.T. er þú vilt vera viss. Hvað í gangi? Nei, hættu nú alveg.
Hver hefði trúað því að Meryl Streep væri ein ástæðan fyrir því að flýgur betur með Icelandair? Allar almennar bifræðviðgerðir, opnum læsta bíla, sækjum bílaða bíla, bílabær Brákabaut 5 Borganesi, 437 1300. Fánar, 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 fyrirtækjafánar, hátíðarfánar, þjóðfánar, borgfánar, bannerar. Merkismenn Ármóna 36, sími 5, 4, 4, 20, 30. Fjölbreytt úrval glugga og hurða úr PFFC, tré, áli, áli og tré á góðu verði. Fangmennska er okkar fag, gluggavinir.is, hlíðasmára 11. Golf í Borganesi, 18 holu glæsilegur golföllur í útjaðri höfuðborgarinnar, frábær tilboð fyrir nýja félaga, hjón og einstaklinga, afsláttarkort og sofabústaðakort, fjölbreytt æfinga aðstaða og golfklúbur Borganes á Hamarsvelli býður alla kylfinga velkomna. Kjörvari er viðavörn númer eitt á Íslandi. Kjörvari. Viðavörn fyrir íslenskar aðstæður. Málingháar. Það segir sig sjálf. Halló öryggi. ABS, VFSA, EBD, BA, TSA, HSA, heilt stafróf af sívirkum og forvirkum öryggisbúnaði. Lifðu meira nýtt. Keirðu Honda CR-V. Besta fjóru sinum fjóri bíl ársins. Bernard Vatnagörðum. Komdu í Krónuna og kíktu á öll frábæru tilboðin. Yfir 200 tilboð í hverju viku, sjá nánar á krónan.is. Krónan, fyrst og fremst ódýr. Tökum á okkur öll bílrúðuskipti, skerum öryggisgler í bíla, báta og vinnuvélar. Vinnum fyrir öll tryggingafélög. Bílaglerið sími 587-6510. Bíla og vélavörur sem þola álagið. Legur, högdæfar, kúplingar, reimar og hjöruliðir. Fálkin, Suðurlandsbraut 8, fálkin.is. Eru hellurnar óhrein gróðra stía? Við hreinsum söndum og húðum svo þær verði eins og nýjar. Hellurhreinsun.is. Prentum á segl, límdúk og rúllustanda góð þjónusta og hagstað verð. Silkiprent, þjónusta í þína þágu í 40 ár. Mandarinu ís, sumar mjúkis frá Kjörís. Húseigendur athugið að versla við okkar félagsmenn tryggir þér ekki bara hámarks gæði heldur einnig ábyrgð á okkar vinnu. Málarameistarafélagið í 85 ár, málarar.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Og við settumst niður með Guðmundi Kristjánssyni í brúnni á Skálaberginu og byrjuðum á því að við hann að lýsa þessu glæsilega skipi fyrir okkur. Já, þetta er 10 ára gamalt skip og við kaupum það frá Argentínu núna í haust. Það er búið að vera gert út frá Færeyjum í fjölda ára og gekk vel og það var smíða fyrir Færeyinga í Noregi. Þetta er svipaskip og Brimnes og Guðmundur Nesi sem við erum með, nema hvað þetta er stærra og öflugra. Og þetta er 74 og 50 lengd og 16 metra breitt sem er býsna stórt í okkar mælikvarða. Þetta er sér hana til að veiða hérna í Norðurhöfum og það er sér styrkt fyrir siglingar í ís og toga í ís. Þannig að við erum í ískálga og allur skrokkurinn er styrktu fyrir ís og þetta er 10.000 hestafla vél í skipinu, þannig að þetta er feikna öflug vél. Þannig að við náum að toga við erfiðar aðstæður. Og ef við vilt fá lýsing á skipinu, þannig að grófu dráttum, þá náttúrulega er þetta, við erum í fjögur togspil, þannig að við getum þessna toga með þremur trollum ef við viljum, en yfirleitt togum við með einu til tveimur trollum. Allur búnaður er sterkur, og þetta er norsk smíði, þá er þetta sambærileg búnar og eru hínu skipunum okkur. Þannig að öll verkkunnáttan er til staðar, bæði hjá okkar sjómönnum og okkar þjónustæðalum í landi. Þannig að það fannst okkur kostur við þetta skip ef við kaupum það. Nú, í brúnni er öll tæki sem þarf eins og eru öllum sem skipum og gríðarlega góð aðstæði fyrir áhöfnina.
það fer vel áhöfnina og það þarf líka því að við erum stundum bæði lengi úti og sækjum langt og í misjöfnum veðrum. Þannig að í dag er bara krafa góðan aðbúnað fyrir áhöfn og sem ágætt af því að við teljum okkur mikla fiskveiðiþjóð þá þurfum við góðan aðbúnað. Og svo einnig líka það að í dag gæðin mikil á aflanum með afurðin okkar sem við veiðum og lykilatriðið í sambandi við afurðnar og fiskinn að geta kælt hann strax og koma hann sem fyrst í frystigræður og líka góða frystigræður, þannig að við erum til dæmis snöggir að frysta og þannig heldur við gæðunum. Þannig að við teljum að eins og millidekkið að vinnsludekkið að þar getum við framleitt mjög góða vöru og sem eftirspurn eftir út í heimi og við nýtum alltaf hvert einasta kíló sem kemur inn og við reiknum með að frysta allan afla. Lestin stór, þannig að við getum hýrt núna aukafir hausana og hryggina þess vegna ef við erum að flaka með þau gömlu skipunum. Lestarnar svo litlar að við náum ekki að hirða allan afla og ef við erum að sigla kannski 5 daga upp í Barentshaf að þá þurfum við bara svona stór skip. Og alveg snúðum þessi í karfanum, ef við ætlum að fara að hirða allan hausan í karfanum, þá það mikið lestapláss. Og og svo alveg makrílinn og þessum uppsjáveiðar, að þú þarft bara stóru öflugskip. Og það sem hefur gerst að tæknin er svo mikil í dag að það ekkert mál að frysta 100 tonn á dag í svona skipi, af því að tæknin er svo mikil að búið að þróa svo góðan vinnslubúna. Þannig að mannsöndin, þetta léttir svo verkið. Ef ég maður skjóttinni, Guðmundur, að 100 tonn á sólarhring, þetta er eins og afkasta mesta eða í hópi afkasta mestu frystihúsum í landi. Þetta er eiginlega miklu meira því að þegar við vorum til dæmis með stóra frystihús á Akureyri sem við köllum stórt, að þá vorum við ótt að vinna kannski 60 tonn á dag og þar að frystum við bara 30 tonn, 35 tonn. Með svona skip og þar var 120 manns í vinnu, 100 til 120 manns. En á svona skipi eru kannski 25 í áhöfn og við erum að tala um að vinna úr 100 tonnum á dag. Hvernig tækni er það sem að gerir ykkur kleift og þá leið svona skip gæti þá afkasta 30 einhverstar í kringum 30.000 tonna á ári ef það væri gert út á allt árið? Já, ef við væri til dæmis að bara heilfristur sem við köllum, með fristur sem landi, þar verið að flaka og skera og gera rólus og beilus að bita. En ef við væri til dæmis bara í heilfristingu að vísu þorski líka, já, þá gætu alveg tekið 100 tonna dag eftir dag. En tæknin, af því að tæknin orðum það mikið að við kælum fiskinn eins og skot leðan hann kemur inn fyrir. Þannig verið til dæmis að fljótra fristan, hann kaldur en kemur í tækin og tækin eru góð. Og svo eru bara automatik frysta, þannig að það er tiltölulega létt að slá úr og setja í tækin. Vekur athygli, Guðmundur, fyrsta sem þú sér þegar þú kemur um borð upp eftir landganginum, að það er kassi með skóm, plastskóm eins og er á sjúkrahúsum. Skóhlífum, já, eins og er á sjúkrahúsum. Nú veit ég ekki hvort að ég hef aldrei séð þetta borði í íslensku fiskiskip áður. Hvað er það sem er þetta áherslan á hreinlætið, gæðin og það að þarna er hátækni matvælaframleiðsla þar sem að engu smáatriði er ekkert smáatriði er látið afskipta laust ef svo morði komast. Nei, þetta er rétt hér. Við erum búin að vera með þetta okkar nýju skipum í 20 ár. Og við byrjum á Rifi og svo höfum við haldið sér til kontri Reykjavíkur. Og þetta er náttúrulega heimili starfsmanna, sjómanna. Og við bara, það hefur verið alveg samkomulega hjá okkur og sjómannum um að það er bara mjög vel gengið skipin. Og sjómann eru mjög þrifnir. Og svo þurfum við líka að hafa afurðnar í lagi. Og veiðarfæri þurfa að vera í lagi og örgisbúnar þarf að vera í lagi. Þannig að það er mikil atriði að sé bara ægi alveg frá fyrstu mínútu umgengninu í borð í skipunum. Þannig að við höfum bara haldið þessu og starfsmenn og sjómenn eru bara ánægði með þetta. Þið eruð að taka við þessu glæsiskipi á 15 ára afmæli
Bríms, eða það eru 15 ár liðin frá því að við feðgar skiptuðu upp hérna útgerðinni, bróðiðin er á Rifi með mikla vinslu þar. Þú fórst suður, er má segja, með eitt skip. Nú eru þau 4 til 5, raunar 5 eins og átta núna. Og þá spyr maður, hvernig hefur tekist að vaxa svona gríðarlega á ekki lengrum tíma? Já, ég er alltaf gaman að þessu og verið útgerð og hérna, eins og sem búin að pröfa margt frá því að kom heim úr skóla fyrir 26 árum. Mm. Og þetta áður, þá var maður alltaf í sjávarútvegi líka, þannig að ég veri allan mín ævi í sjávarútvegi. Já, við höfum alltaf bara keypt fyrirtæki og skip og við höfum hagrækt og við höfum líka selt frá okkur. En einhvern veginn hefur þetta nú gengið og hérna, en auðvitað hjálpast til að, það er margt að hjálpast í, það við fengum fjármögnum til að kaupa bæði skip og kvóta. Við erum mjög hefnir með starfsfólk, það verið mjög gott starfsfólk hjá okkur og sjómenn. Við höfum nýtt bara þessa ytri aðstæður að fiskur er vinsæll í heiminum og ef þú ert með góð gæði þá selst hann alltaf. Og svo er bara ákveðin kúltúru fyrirtækir, við erum ákveðin aga og vinnum eftir ákveðinu aðferðafræði. Þegar þú segir við fengum fjármögnun, bankinn ykkar, hver er bankinn ykkar? Já, Landsbankinn hefur þjónast okkur lengi. Og þegar ég segi fáum fjármagn að ég man það að þegar vorum að byrja að kaupa kvóta 1990 að þá sögðu allir að við færum á hausinn að því að kvótin er svo tekin af okkur ári eftir og þú sætir uppi með skuldirnar. Þannig að þegar hérna maður hefur verið að kaupa kvóta og skip við hefum oft verið með maganum við því er þetta rétt en svo verður bara að taka ákvörðun og við höfum bara ákveðið að vinna eftir þessu kerfi. Og hérna, það er bara ekki. Nú hefur þú verið í hópi útvegsmanna fullir því að þú hefur verið í hópi gagnrýnistu hérna, manna á bæði kerfið, á stjórnvöld og hvernig á þessu hefur verið haldið. Samt hefur þið tekist í þessu kerfi, sem þú gagnrýnir, að byggja upp, já, ég segi bara risa stórt útgerðafyrirtæki, ekki bara á íslenska mælikvarða, heldur bara á norður-evrópska mælikvarða eða heimst mælikvarða. Já, það er það. Ég hugsaði bara að þú segir þetta. Að hérna, ég held að þegar stjórnvöld tók ákvörðun 83 að setja kvótann, að það hafi verið skynsamleg ákvörðun. Og þó maður hafi nú bölvað Steingrím og Jóhönnu núna í 4 ár, eða kannski ekki 4 ár, ég myndi segja kannski 2.5 ár, sko. Fyrsta 1.5 árið var maður alveg þolinmóður og að því mér hafði sanngjarnt að þau fengið tækifæri til að þá að reyna sína stefnu eða stjórna. En mér hafði ekki stjórna vel seinni hluta tímabilsins. En hérna, en 1990 þegar framsalið er gert, að þá er það eitt heillavægasta spor, ekki bara fyrir íslenska sjávar, heldur íslenskt samfélag. Út af því að við tókum það ákvörðun að láta greinina hagræða en ekki láta stjórnvöldið almenning vera að kaupa upp veiðheimildir eins og flestar þjóðir hafa gert. Þannig að eins og þegar við byrjum að kaupa kvóta 1990 þá fórum við rosalega vel með hann af því við þurftum að borga fyrir hann og þú mátt ekki sóa honum. Og þegar ég kallaði mátt ekki sóa honum að þú voru að gera þá mikil verðmát út af þessu litla sem þú hefur. En að þú sagði ég hef gagnrýnt, já þá hef ég mikil gagnrýnt að ég byrjaði bara strax 1990 að ég gat aldrei skilið þetta tonnamóti tonn viðskipti að það var þegar hérna þegar fiskvinnslurnar byrjuðu að lækka verði til skipana gegn því að láta hafa kvóta í staðinn og ég skildi aldrei sjómannasamtökin af hverju þeir samþykktu þetta og svo hef ég líka gagnrýnt það að þessa frasa umræðu eða innantóma umræði í samfélaginu að þjóðin eigi kvótan. Og ef við kannski að þess að taka umræðum það? Já, ég segi það, akkur á ekki þjóðin kvótan. Þjóðin segist vilja eiga kvótan. Já, af því að í raunverulega í praxis, af því að nú erum við borðið í þessu skipi, að það er þannig að útgerðin á kvótan og kvótin er bara veiðiréttur, kvótin er ekki fiskurinn í sjónun. Og það er þannig að
þjóðin ræður leikreglun í gegnum alþingi sem þjóðin kýsi fulltrú á alþingi og alþingi setur leikreglur sem eru kvóta lögin og alþingi ákvaða útdeila kvóta á fiskiskip ekki einstakling í landinu ekki til ríkisins, ekki til sveitafélag þetta bara til skipa síðan ganga skipin kaupum og sölum en kvótin alltaf í eigu útgerðarinn eða skipsins en þjóðin, hún ræður auðlindinni, hún ræður leikreglunum og hún getur skattlagt útgerðina, hún getur tekið kvótan af útgerðinni og setti bara haft á eina ríkis útgerð á Íslandi en svona eru lögin í dag og svo að því að segja mig með skipi hérna þá eru ákveðna leikreglur líka á skipunum þannig að leið og fiskur veittur að þá á útgerðin fiskin svo selur útgerðin fiskin fyrir pening og þá búið að ákveða fyrirfram hvernig þeim pening er skipt sjómenn taka cirka 40% af þeim pening útgerðin tekur ákveð til að borga allan kostnaðin höfnin tekur ákveðin prósent af því við erum hérna með höfnina svo kom ákveðin þetta veiðigjald sem er líka sem ríki tekur bein ef það eitthvað afgangur þeir búið að borga allt þá þurfum við náttúrulega að borga tekjuskatt eins og allir aðrir en fiskurinn, þegar fiskurinn synda í sjónum þá á engin fiskinn fiskurinn á sig sjálfur hann getur silt til Evrópusambandsins hann getur silt til Grænlands eins og við sjáum við makrildeiluna allt í nú koma einhverja stórþjóður að segja að við eigum fiskinn í Ísland við erum ekki tilbúin að samþykja það og þessna hefum við líka aldrei fengið veiðiréttin þegar við farðum landhelgin út í 200 mílur ef við hefum sagt sko að veiðirétturinn gildir og allt svoleiðis heldur það þannig að þjóðin hún ræður yfir sínu 200 mílum hvernig þetta gert og þetta búið svo mikið innantóm umræða og bull og vitleysa síðustu árun kvótan og umræðina þannig að í svona stuttumáli þannig að þjóðin ræður en hún ræður í gegnum alþingi alþingi setur lögin við vinnum eftir lögum alþingis ef við græðum pening þá borgum við skatt til samfélagsins þannig þetta í stuttu máli en síðan bætist við það sem kallað sérstakt veiðigjald það veiðigjald í gangi það skattalög í gangi og allt eftir því en Adolf Guðmundsson formaður LÍÚ sagði á fyrsta hafnarþingi ársins annan janúar hann sagði við gerum okkur grein fyrir því útvegsmenn og við erum tilbúnir til að greiða veiðigjald og ég náttúrulega stökk á hann sagði byttu og þá hvernig og hann sagði ég ætla ekki að segja neitt annað en það að það þarf að vera sanngjarnt þá spyr ég Guðmundur sanngjarnt í augum útgerðarinnar í heildsinni að þeirra búið að skattleggja ykkur arðin sem þið hafið, hagnaðir sem þið hafið á rekstri að þá ákveður á alþingi að það skuli af þessari auðlind einni skuli greitt sérstakt veiðigjald. Já, við verðum náttúrulega hlýta alþingi. Alþingi ræður og þeir gera það í nafni þjóðar. En alþingi má ekki gera eins og þeir gerðu síðastlið sumar að leggja þetta sérstaka veiðigjald bara raunulega á örfáar útgerðir og örfá fyrirtæki og nota bandvitlausan stuður, svo kvöldu þorskígildi stuðlar sem eru rangt reiknaðir og við erum margt búin að benda ráðuneytun á það, þetta sé rangt hjá þeim og fiskistofu. En það eins og embættismannavaldi oft á Íslandi, það telja sig ekki þurfa að fara á lögum og þá tala ég ekki beint embættismenni í ráðuneytunum, heldur æðsta embættismanni sem ráðherrann á hverjum tíma. Ég sit á síðustu 25 árum, ég búin að sjá trekk að ráðherrann virðist vera að brjóta lög, þó svo kannski embættismenni í ráðuneytunum að segja að þú mátti þetta ekki, það eru lög í landinu. En með sérstaka veiðigjaldi að auðvitað getur alþingi ákveðið hærri skattprósentu á sjávarútsfyrirtæki en önnur fyrirtæki, ef það leyfilegt annað, en þetta sérstaka veiðigjald að þetta framkvæmt svo arfa vitlaust að maður fellur bara hendur ef maður þarf að fara að útskýra þetta það er fyrirtæki með svo mikið mismunað að vill enginn trúa því þegar maður sýnir þetta bara á blaði hvernig þetta virkar Þú settir þetta inn á heimasíðu fyrirtækisins ég var þar sem þú varst að raunar ég heldur að kalla þannig að þetta væri eiginlega rangt gefið, vittlaust gefið. Nú beðst þú með að taka þetta nýja skip heim, það er búin að láta líka á Kanaríum, held ég að fara á því í haust eða snemmvetrar
þar til þú kemur að þegar að búið er að kjósa og það er ný ríkisstjórn í burðarliðinum. Það sem þú séð fram til þessa, eftir ráðamönnum, heyrt eftir ráðamönnum, ertu núna vongóður að það verði búin til réttur, sanngjarn, grundvöllur fyrir því að reka svona skip, svona skip sem 10.000 testafla vél, ég meni ég veit ekki hvað kostar að sigla á klukkustund, en það þarf allavega að vera tryggt að það sé afkoma til þess að þetta skip hérna borgi sig. Já. Ef ég byrja fyrst að svara hann samt við stjórnvöld og allt þetta, að hérna, það var þá kostur að sjálfstæðaflokkurinn og framstæðaflokkurinn töluðu alveg skýrt í kosningabaráttunni sérstaka veiðigjaldið. Og þeir höfðu auðvitað kynnt sér þetta og sáu hversu arfavillist þetta var. Þannig að leiðum við sáum að þeir voru farnir að mynda ríkisstjórn, þá urðum við pínleiti bjartsýnni, að því bara þetta skip hefði þurft að borga 12-15% brútt og tekjum í þetta sérstaka veiðigjald. Og þú sér það, hérna áður fyrir var aðstöðugjaldi 1,5% af tekjum og menn kvörtuði við því. En svo kannski getur fundið einhverja annað fyrirtæki sem með fiskvinnslu í landi sem þarf kannski að borga bara 1-2% af tekjum. Þannig að aðstöðumunin alveg gríðalegur. Og líka það að sem sagt sko hérna, þú vorst að spyrja við að fara fyrst einu að hérna með sérstaka veiðigjaldi og ríkisstjórnina núna að þeir tala alveg skýrt að þeir ætla að hafa grundvöllin réttan og við heldum alltaf að Stingurum ætla að gera þetta skildu aldrei akkur að laga þetta ekki. Þegar þú fylgdist með þeirra sáttanefndin var að störfu, það voru 20 aðila. LÍÚ gekk frá borði tíma þeir kom aftur. Guðbjartur Hannesson, hann hérna, stýriði þessu og það komst niðurstað. Menn náðu fyrir rest niðurstöð sem síðan Steingrímur Jóhann bara varpar fyrir róða úti í stöð og kemur með þennan óskapnað sem að þið allavega kalliði og áttuð held ég útgerðin átt að borga frá 1. september í haust á 13-14 einhversta 30-50 miljardar. Já, ég held að líka, Björn Valur var líka formaður nefndarinnar, hefur voru tveir sko. Gamall skipstjóri hjá þér eða stýrimaður. Já. Og hérna hann var skipstjóri á Kleifarberginu. Að hérna að sko það var kannski alveg típisku stjórnunarstíll Jóhann og Steingríms af því að ég held að það verið 20 aðilar eins og segir í nefndinni. 18 voru sammála og 2 voru ósammála. Og það var ekki liðnir nema nokkru klukkutímar eftir að þeir voru búin að kynna þetta fyrir Jóhann og Steingrím að þá þurfa þeir að koma fram opinberlega og segja að þeir ætla ekki að nota þetta samkomulag. Það sem er búin að eyða gríðalegri vinnu er einn að ná samkomulag. Og þetta er kannski, þegar maður horfir aftur á bak, að þarna kemur kannski líki ljós að fyrirverandi forsætisráðherra, hún kunni ekki að stjórna. Af því að þegar þú ert að stjórna og þú lætur undirmenni að vinna gríðalega vinnu, þá verður að taka mark á því þegar það kemur til þín. Af því ef þú tekur ekki mark á því, þá ætla að farnast öllum hendur og þú fer að taka rangar ákvarðanir. Og það er það sem gerist hjá Jóhönnu og Steingrími, að þau fóru að hlusta á allt annað fólk en var í sjávarútvegi og sem var búin að liggja yfir svo hvað var skynsamlegt. Og þess vegna var niðurstaðan þessi óskapnaður og þetta er svo arfa vitlaust að þetta verður bara að gera grína þess að þetta er nokkur ára, hvernig mönnum datt þetta í hug. Þegar ég kom hérna þið voru með móttöku fyrir gesti hér 2-3 dögum eftir að Skálabryggju kom að þá stóð akkurat, það var þá ennþá sjávarútvegsráðherra Steingrímur Jóhann þegar ég kom til að heilsa upp á þig. Heldur þú, nú bara spyrja þig, heldur þú að hann skilji eða telji að þeir hafi gert bommertu með þetta system sem nú á að breyta? Já, ég held að viti nákvæmlega, ég held að þú verið eiginlega bara að spyrja hann hvernig honum datt í hug að framkvæma þetta svona. Af því að í umræðinni í samfélaginu þá var alltaf verið að tala hérna 70 miljardar hagna hjá útgerðinni eða 70 miljardar framleg. En fagmenn eiga að vita að það var kannski 70 miljardar framleg hjá sjávarútveginum en þá áttur að borga alla fjárfestingun og allt eigið sem er í greininni. Og til þess að veiða 1,5 miljón tonna
og búa til 250 miljardi útlutningsverðmæti, þá þartu svona skip og fristuhús og annað allt land. Þannig að hagnaðurinn miklu minni. En að koma og segja að hagnaður greinarinn þetta mikill og svo ætlar bara skattleggja fyrirtæki B að því fyrirtæki A skilaði svo miklum hagnaði. Það það sem gerðist, því að það eru sum fyrirtæki sem hafa gengið mjög vel á síðustu árun og skilaði miklum hagnaði og borga sín gjöld, en þá komst einhverjum úr Jóhannessu, sjáu þið hvað þeir græða mikið, nú ætlum við bara skattleggja einhvern annan staðar á landinu. Og það er þessi stóru mistök og sem Steingrímur veit alveg í dag og vissi alveg strax frá upphafi. Texas borgarar, nú er það lambaborgari. 140 gramma borgari úr íslensku lambalæri með bennes, djúpstektum, laukhringjum og frönskum. Aðeins 1390 krónur. Texas borgarar, grandagarði 11, texasborgarar.is. Kassagerð, umbúðir og rekstrarvörur, allt á einum stað. Fyrir sjávarútveg, matvæla og iðnaðarframleiðendur. Samhentir.is. Prentum á segl, límdúk og rúllustanda góð þjónusta á hagstæð verð. Silkiprent, þjónusta í þína þágu í 40 ár. Við erum sterk í eðli okkar. Þótt stundum þurfi líkaminn hjálp, aðstoð til að ná bata, til að ná fyrri styrk. Við stefnum að vellíðan. Lyfja. Lifið heil. Íslenskt grænmeti. Þú veist hvað það kemur. Þetta tvennu daglega. Heilsutvenna frá Lísi. Fiskikóngurinn svo við þrjú opinn virkadaga milli klukkan 7 og 8.15. Nýr fiskur alla daga. Líka opið á laugardögum milli klukkan 10 til 15. Fiskikóngurinn svo við þrjú á allt ferskur. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Þú ert að horfa á INN. Íslands nýjasta nýtt. Herðu, við sitjum hann í brúnni á Skálaberginu, nýjasta og glæsilegasta, allavega öðru af glæsilegasta fiskiskipi landsmanna. Horfum á það að það að fara að gera breytingar, Guðmundur, og til bóta. Mm-hmm. Hvernig sér þú fyrir þér? Með svona skip, þú lítur að vera búin að hugsa leiki langt fram í tímar. Þú kaupir ekkit skip fyrir einhverja 3,5 miljard, 3500 tonna skip og sér þið eitthvað fram til ársloka 2013. Ég rekna með að þú horfir fram til ársins 2020 til dæmi. Hvernig sér þú framtíðin og hvað er það sem að elur þér vonum að þú getir rekið útgerðin á þessu skipi með góðum eða segjum bara eðlirum magnaði. Já, að hérna já, ég trúi því að þjóðin vilji að auðlindi veri skynsamlega nýtt og við göngum vel bæði fiskistofnana og hafið og gerum eins mikið verðmæti úr þeim afla sem við fáum og til þess að gera það og til að nýta raunlega allan akurinn ef við ímynda okkur fiskimenn sé akkurinn, að þá þarftu bæði lítil skip sem róa stutt frá landi og stór skip sem fara langt frá landi og stór skip sem geta farið hérna norðurrétti til dæmis. Þetta skip er hann til að fara hérna norðurréttir og þegar við kvöldum norðurréttir þá er það ís og það er erfitt veðfar. En ég held að nummer 1, 2 og 3 er það að við í sjávarúti, við verðum að tala mannamál við þjóðina. Við getum ekki farið aftur í gegnum önnur 20 ár, eins og síðustu 20 ár, þar sem er alveg engin skilur neitt í neinu í þessari umræðum kvótan og ykkur kall er að selja kvótan og ykkur kona núna er að selja kvótan og þjóðin á þetta og hvernig getur þetta gerst? Þetta er ekki hægt.
Hvernig breytist? Breytingin held ég sé númer 1, 2 og 3 að það vera að fræða þjóðina og við verum að tala rétt tungumál og að hérna, við verum að fá festu í stjórn fiskveiða. En við fáum hann ekki nema að sé tiltölulega góð sátt þetta ákveðna kerfi. Og ég held að þetta kerfi sem við höfum í dag, sem byggist á kvótum og framseljulegum kvótum, sé mjög gott. Af því að tekjuskiptingin býsna góð, skattkerfið, sem stjórnmálamenn verða að taka bara á skattkerfinu ef þeir eru áhyggjufullur að sjávarútvegsfyrirtæki græði og mikið. Og þeir hafa öll tæki og tól til þess. En það kannski, ég tek eitt dæmi fyrir hérna, að því við erum hérna í Reykjavík og ég horfa á Þjóðleikhúsið. Það segja allir að Þjóðleikhúsið, eða það er þannig, að þjóðin á Þjóðleikhúsið gegnum ríkið. Og svo er Borgarleikhúsið og Reykjavíkurborg á Borgarleikhúsið gegnum Reykjavíkurborg. En það er ákveðnar leikreglur sem gilda Þjóðleikhúsið og Borgarleikhúsið. Það geta ekki allir komið á sama degi í Þjóðleikhúsið og allir að fara inn og horfa á einhver leikrit. Það er ákveðnar reglur fyrir fram sem allir skilja og vita og virða. Og þannig verður þetta verið í sjávarútvegi. Það verður að vera alveg skýrar reglur og við vitum nákvæmlega hvernig þetta virkar. Við í sjávarútvegi höfum vitað þetta í 20 ár, en við höfum ekki náð að segja þjóðinni þetta. En þjóðinni var þetta hlustað á allskins svona postula sem hafa svo gaman að því að, þið kallar þetta spunameistara held ég, spunameistarar. Og þeir búa til einhver orðatiltæki sem enginn skilur og svo er alltaf verið að búa til einhvern spuna og svo æsa þeir þjóðin upp og eins og við sjáum eins og umræði í dag, það er verið að tala einelti eða vont orðbragð á netinu og þá má bara ráðast á þennan hóp fólks eða þennan mann eða hvernig sem er. Talan ekki með í sjávarútvegi, útgerðarmaður, þá hefur við svona verið skotspót núna mjög lengi. Við erum að selja kvóta sem við eigum ekki neitt í. Og það þarf að fara í þessa umræðu. Það vil ég að sjá hvað hún gerir. Heldur þú að þegar þú segir okkur mistókst að tala við fólk og tala mannamál við fólk, sægreifar, ég meina, Flateyri hefur verið notuð svona sem ákveðin svona útgangspunktu að einhverju vondir menn fóru frá Flateyri og fóru með allan kvótann og fóru bara og settu staði í Orlando eða eitthvað stað, svoleiðis og skildu fólkið eftir atvinnulaust. Þá er spurningin, klikkuðu menn einhvern á því að setja upp regluverkið eða var þetta bara eðlilegt að það sem að menn hafði keypt, það óx í verðmæti, svo liggur innstæði banka, einu sinni þá uxu verðmætin í bönkunum, ekki núna þau eyðast. Og nú klikkuðu menn einhver staðar í regluverkinu. Kannski ekki meint, regluverkinu, það vitt til að ég þekki Flateyri dæmi mjög vel. Út af því að ég kem þar þegar ég kaupi Básavell 1999, að þá er Básavell með rekstur á Flateyri. Og ég man alltaf því að ég kom inn í frystihúsi á Flateyri á þeim tíma og labba þarna með verkstjóranum og sá sem Raketa, hún er Hinriki sem er nú umdeildu maður. Svo ég búin að fara gegnum allt húsið og þá segir hann bara að 90% af fólkinu í frystihúsinu var erlendubergi brotið. Þannig að þeir gátu ekki mannað þessi frystihús með Íslendingum. Og ein ástæðan sem ég segi fyrir því er það að hérna, ég rifist mikið við bróðir minn út af því sem býr á rifi, er það að þegar kvótakerfi kemur á, að þá förum við að hagra gríðarlega á fiskiskipunum okkar. Við erum kannski með 10 fiskiskip sem eru 100 sjómenn. Við fækkuðum kannski niður 4 fiskiskip og kannski niður 50 sjómenn. Þannig að þessi 50 sjómenn, þeir hækkuðu mikið í launum, höfðu mikið í starfsöryggi. En það voru 50 sjómenn sem mistu atvinnuna sína og eruðu svolítið óanæðir og að þá byrja tekjuskiptingin röng að þeir sem vinna í landi, í frystihúsunum og svona, þeir hafa lækkað mikið í launum með við sjómenn á 20-30 árum. Þannig að þegar þú byrð út á landi og að þá verður að hafa góð laun eða þú vinnur í frystihúsunum. Ef þú hefur ekki góð laun í frystihúsinu, þá leitar þú annað. Svo gerist það að það var mikið þensla hérna í Reykjavík, það var allar byggingarframtíð úr Reykjavík, allar ríkisstofnarnir í Reykjavík og allir vilja mennta börni sín. Þannig að þegar börni voru komið menntun, þá fóruðu öll að vinna í Reykjavík.
Þannig að það varð ekkert mannlíf, varð mjög lítið mannlíf út á þessum stöðum. Og þessin hefur af þessar litlu sjávarbyggðir orðið undir í þessari baráttu að því þau hafa mist svo mikið atgerðis fólk frá sér að það vill koma til Reykjavíkur í þessu stóru bæi. Þannig að þetta er eina ástæðinu. Svo er voða gaman að skrifa alltaf að kvótin var seldur í burtu. En það er ekki alveg þannig. Við getum tekið Norðfjörð til þessum dæmi. Það er gríðarlega atvinna og vel reykið fyrirtæki og mikil velmegun. En það hefur ekki verið mikil fólksfjölgunar. Þegar ég fór í þína heimabyggði fyrrasumar og gerði þá átta þætti frá Snæfellsnes. Ég heimsótti Rif, ég heimsótti Hellissand, Ólafsvík, Grundarfjörð, Stykkishólm. Þar sem ég fór inn í frystihús, þar sem var vinnsla, þar voru starfsmennir fjölmenningar hópur. Mm-hmm. Verkstjórar, tveir eða þrír svona eldri kallar, voru íslenskir. En konurnar sem stóðu við færiböndin og annað, þær gátu verið frá Tælandi, þær gátu verið frá Litáin, Póllandi, þar voru ekki margar, jafnvel þetta var sumar, þetta var ágúst, skólarnir voru ekki byrjaðir. Það voru eiginlega mjög fáir, skulum segja, Íslendingar sem voru fæddir hér, en Gleymum því ekki, þetta fólk, þessi 20.000 mann, stór hópur, eru Íslendingar en þeir eru bara fættir annars. Jú, ég þarf alveg, það er þetta sem hefur gerst og út af því að hérna, þegar við setjum kvótana 84, þá vorum við að veiða 300-400.000 tonna þorski. Svo förum við niður 150.000 tonn. Auðvitað verður ykkur undir og samfélag undir. En ég held til dæmis að þú tekur Snæfellsnes, að þetta er svona síðasta samfélagið það sem ennþá er eftir er mikið af litlum en vel stæðum fyrirtækjum. Og þess að það var þetta ennþá sorgleira það sem var gert í fyrra sumar að ríkisstjórnin, hún er reynlega og þessi nýju sérstöku veiðigjöld, að það vera reynlega eyðilegja öll þessi litlu fyrirtæki. Og út á landi ætti að vera hvatinn að þú hefur sem flest fyrirtæki og lítil og vel reikin fyrirtæki. En þá þarf umhverfi verið í lagi, skatta umhverfi og einfalda reglugerð og allt þetta. En víst, stundum er maður bara mát. En ef við ætlum að halda byggð í öllum þorpunum, þá þurfum við að ákveða á sjávarútveginn að halda upp í byggðunum eða á samfélag að halda upp í byggðunum. Samfélag getur ekki ákveðið og sagt við okkur að við eigum að hagraða til að borga sem mest gjöld hérna í 100 Reykjavík Svo þeir geti leikið sér að byggt hérna tónlistarhalli fyrir miljarda tugi en á sama tíma á sjáurinn að halda upp í byggð allstaðar á landinu. Þetta er ekki hægt og það er eitt sem ég kannski glemt að segja á þannig að við sem lendum í því frá 1990 að hagræða í sjáurútveginum við urðum ekki drosalega vinsælir í samfélaginu. Því við þurftum að segja fólki, við þurftum að sameina fyrirtæki sem að byggðir urðu undir Þetta var krafa frá samfélaginu, það vildi eiginlega enginn gera þetta, allan ekki einn eitt stjórnmálamaður. En það, nú er búið að gera þetta og þess vegna er svolítið sárt ef að fara er ríkisstjórn á hverjum tíma allar að gera þetta ennþá hraða með ósangjöndum lögum. Segjum, það er ennþá verið að tala um það og það er hérna vestfjarða prinsessurnar Lilja og Ólína sem að börðust harðast fyrir því að það er teknir einhverju 10.000 tonna af aflaheimildum sem að yrðu notuð í félagslegu tilgangi. Öll vitum við endalok hérna bæjarútgerðana sem voru, ég held að sé engin bæjarútgerð í gangi. Kannski einu leifarna gætu verið fisk á Sauðárkróki vegna þess að kauffélagið þar eða dótturfélagið á umtalsverðan kvóta. Það er fullt af fólki sem held að það sé að þetta endurvekja eins og ströndum bara hvert lítið pláss þar og annað þá spurningin er einhver rök fyrir því Guðmundur þú ert strákur og smá plássi sjálfur alinn upp við trillur og ég meina ég fór upp á Hellissand og ég horfði að Kristín Jónarsson bæjarstjóri hann sýndi mér hvar, fyrir svona 50-60 árum hvar menn lettu bátunum mm-hmm. í víkinni þetta það er ógerlegt að hugsa sér að þetta hafi einhvern tíma verið gert en
allir eru við einhver svona landsmenn, menn eru landsbyðafólk, allir eru ættir af strendur eða austfyrir eða vestfyrir er í þinni bók réttlætanlegt á einhvern hátt að taka félagslegan hlut af kökunni og dreifa því eins og líku við eins og kasta silfri eigin fyrir fólki. Já, ég held að þetta spurning sem sjávarútvegurinn ætti að velta vel fyrir sér og við ættum að hugsa hana á jákvæðum hátt að ég held að félagsleg aðgerð gæti gagna samfélaginu mjög mikið. En það sem alltaf erfitt þegar út að útdeila verðmætum pólitísk misbeiting og pólitísk spilling. Og ég held að þú ert að tala drottningarnar á Vestfjörðunum. Ég held að þær hafi meint vel það sem vildu gera. En að því að stundum fast með þeirra bara svo rokafullar að þær vildu ekki tala við okkur í greininni, hvernig var þá best að framkoma þessu hugsjón sem þær höfðu. Að því að stundum kannski ekki gott að fjölga bara alltaf einingunum sem sækja sjóin í hverju plássi. Og svo verður allir hafa mjög lítið. En það eru fullt af einingum fyrir út á landi og það verður þá miklu frekar að reyna að styrkja þá sem fyrir eru út á landi. Og segjum til dæmis ef samfélagi ákveður að hafa eins og þú segir 20.000 tonna byggðar kvóta að þá myndi ég segja að verður skynsamlegt að deila hann út á land til þeirra sem eru með lífsviðveru sitt á sjávarútvegi út á landi. Ekki vera að búa til alltaf nýjar einingar við hliðin og hinum, þannig að svo fara allir á hausinn og allir eru að drepast. En þetta held ég að við sjávarútvegi, við neytum þessu alltaf hérna síðustu 10-20 árum. En ég held að við sem farnir að sjá það núna að við verðum að taka eitt skref aftur á bak. En þá verðum við líka að segja við ykkur hérna í Reykjavík að þið verðum líka að láta aðeins odda á ykkar oflæti að hvernig þeir talað okkur og hvernig heimtufreikjan eru mikil hérna í Reykjavík að fá alla peningan til Reykjavík, hér er öll stjórnsýslan, hér er allt skólakerfi, hér er allt heilbrigðiskerfi, það verður að loka öllu heilbrigðiskerfi undir landi. Þannig að það verður þá að vera svolítið sanngirn í þessu. En ég held að samt til byggðamálin og byggða á kvóta að við eigum að styrkja þau fyrirtæki sem eru út á landi og þá einstaklega sem eru þar og þá geta þeir blómstrað og haldi áfram og hjálpa öðrum út á landi en ekki flytja allt í Reykjavíkur. Nú veit ég að hérna í nærsveitum á Snæfellsnesi að ég fór svona hringdi útgerðarmenn sem ég þekki kring úr landi og var svona bara heyrið hljóðið. Flestir þeirra voru með væntingar sem voru með velreikin fyrirtæki vöndur, voru með væntingar að geta bætt við sig, keift kvóta. Það þýðir það að vantlega ef að menn kaupa einhverstað kvóta, það eru fleiri en einn og fleiri en dveir, fleiri en þrír sem vilja kaupa kvóta, að einhverstaðar hverfur kvótin og skiptir þá dvalarstað. Já, þetta er það sem hefur gerst síðustu 20 árin og allir, já, við erum nú í Vestmanneyjum við Hjálmar bróðir, við erum svona tölum slag við Vestmanneyingana og það er svolítið gaman að fylgjast með þeim. Að þeim finnst alltaf sjálfsagt að kaupa til Vestmanneyja og meni, við keyptum frá Þorlákshöfn og við keyptum frá Sandgerði en hver er við, svo er allir halda hjá sér og ekkert má gera og engin ókunnugur má koma inn í samfélagin að þegar þú ókunnugur maðurinn í nýtt samfélag, þú ert svona einhver hættulegu maður þó að það getur verið mjög gott fyrir samfélag að fá ókunnugt fólk inn að því það kemur nýjar hugmyndir, það er nýjir straumar og hérna, þetta er bara spurning sem samfélagi verður að svara að við getum ekki haldið öllum sjávarbyggðum á Íslandi á floti með því að vera að gera út en við getum hjálpað þeim sem fyrir eru í dag og gert þá ennþá sterkari og þeir halda það áfram að brjótast út í senti að blómstra en hérna ég held að eins og við höfum verið að gera þetta hefur bara ekki gengið upp og staðan sýni það líka, þetta hefur ekki gengið upp Stjórnmálamaður getur aldrei tekið að sér að reka samfélagi. Stjórnmálamaðurinn er raunlega fulltrúi samfélagsins á löggjafaþinginu og hann á þá endurspegla róm samfélagsins hvað við viljum og setur þá góð lög en við hinir eigum þá vinna eftir lögunum. Þetta má ekki vera, ég man alltaf Jón Bjarnason,
þegar hann var orðinn sjálfsráðherra þá sagði hann einu sinni ja nú er ég ráðherra nú má ég gera bara það sem ég vil. En það ekki þannig af því ráðherrann bara æðsti embættismaðurinn en Alþingi setur lögin og þess vegna bind ég svolítið mikla vonir við núverandi stjórnvöld þessa tvo ungu menn og fólki sem með þeim að þeir átti sig á því að ráðherrann bara framkvæmdarstjórinn eða forstjórinn yfir sínu málaflokki en það Alþingi sem setur lögin og þeir verða að vinna innan ramma lagana og eins og til dæmis fjárlög akkur eru fjárlög samþykkt svo ekkert farið eftir fjárlögunum eins og hérna Brim að þú spurðir með okkar fyrirtæki við gerum rekstraráætlanir ef svo starfsfólk Brims fer ekki eftir eininni neinu þá förum við bara á hausinn og ég búin að sjá fullt að ríkisstofnuna sem kemur ráðherra inn og ráðherran axlar enga ábyrgð Hann valtrar yfir þingið, hann valtrar raunlega yfir þegnan í samfélaginu. Þannig ég að vonast til núna að þessi nýju ráðherra sem komu núna, að þeir beri virðingu fyrir alþingi og virðingu fyrir þegnanum í samfélaginu og þegar ég tala þegnanum, þá ekki að tala þjóðina, alltaf allir að tala þjóðina, heldur bara kannski einum og einum einstaklingi að því að ef þú lítill einstaklingur, þá áttu mannréttindi og þú átt lagalega rétt á Íslandi. Segjum það að útgerðin með einhver myndi hérna snúa dæminu við og segja við akkur látum við ekki Guðmund í Brimi og Máa á Akureyri og hann hérna í á Norðfirði hann Gunnlaugur Gunnþór Ingarsson Akkur látum við þá bara ekki, og vinslustöðuna og Ísfélagið, akkur látum þá ekki bara komið til lögum það að hvernig við búum til sátt í samfélaginu að taka einhvern hluta á kvótanum og geta notað hann í félagslega botta. Mundir þú telja að þið, flestir ykkar eru landsbyggðarmenn, flestir ykkar fæddust í litlum þorpum, hérna það sem var ekki mikið að býta og brenna fyrir 40-50 árum þetta hægt? Ég held að þetta væri skemmtilegt verkefni fyrir okkur og ég vissi að ef við fengjum þetta verkefni þá myndum við taka því alvarlega og við myndum leysa það og við myndum að leggja bara fyrir alþingi eða stjórnvöld já, ég held að við getum það ég alveg samfarað það því við erum allir fæddir upp allir út á landi og margir okkur búið þar mjög lengi og við eigum vini og ættingja og fjölskyldur út á landi að þetta ekki eins og við séum einhverjir vondir menn sem viljum eyðileggja allt sko. Við erum rosa stoltir því hvað við erum búin að færa sjávarútveginn langt fram á 20-30 árum þegar við förum til Kanada, við förum hérna í Grænland, við norður Noreg talaði ekki um hennan óskapnaði í Evrópu sko að þá getum við verið mjög stolt á okkar sjávarútvegi og það margt mjög gott hérna á Íslandi en það alltaf einhverjir aðrir að skipta sér að hlutunum og nennan svo ekki að setja sér inn í þetta og þeir beri enga ábyrgð en ef við fengjum þetta verkefni og fengjum þessa ábyrgð ég alveg samfærum að við myndum leysa það vel Að lokum, tíminn flogið frá okkur, ég var alveg tilbúin að sitja hérna í annan klukkutíma og reyndi úr því gattinnar. Þú lærðir, þú nefndir hérna að þú ert í Ameríku fyrir 26 árum mm-hmm. og lærðir þar viðskipti meðan annars, við örgjum við Boston College. Eða, já, í Salem. Já, það sem nornirna voru brendar hér í Kanada. Þar hefur við vantar að lært að þú þarft að græða. Til þess að geta gert og byggt upp þá þarf það hagnast mm-hmm. og nú reikna ég með að gamli hérna prófessoriðin í rekstrarhagfræði að hann hafi haft einhver áhrifuð og þú hafi setið áður og keifti skipi þá settustu niður og reiknaðir og lagðir upp formúlu, hérna ég er að kaupa 3500 tonna skip, kosta 3,5 miljard og ég fæ þetta mikið lánað í honum og nú þarf ég að láta útgerðina bera sig. Mm-hmm. Hvernig þarf að láta skálabergi bera sig? Já, maður alltaf hefur kaupið svona skip þá áttu kannski að hugsa til 10-20 ára og hérna og það eru margir þættir sem spila þarna inn í sem við höfum ekki farið yfir hér og hérna
auðvitað er ég með ákveðna hugmyndir og við en hérna að þú sagðir að nornirnar voru brenndar í Salem sko, það mjög skemmtileg safn þar um nornirnar og annað og þær voru flestar brenndar af því að þær höfðu kannski aðra skoðun á lífinu eða það var ykkur út í bæ sem sagði að þær væru nornir þessna voru þær brenndar og þetta minnum við stoltið á sjávarútveginn í dag hérna á Íslandi á síðustu árum að það var bara ykkur bæ sem gat bent á þennan sækgreif og þá var hann bara brenndur og við sjáum kannski besta dæmi núna með Guðrún í Stálskip og Ágúst þau voru búin að starfa alla ævi þessu, gengi vel og kannski alltaf þau að breyta til, selja hluta reksturinn eða gera eitthvað og þá rísa margir upp á afturlappinu, þetta minnum við svolítið á nornaveiðarnar en hérna, ég, samt að þetta skip, yngveg þá hérna verðum kannski sagana bara að sýna hvað kemur út í því en við erum alveg með ákveðna hugmyndi hvernig við ætlum að gera þetta Ég get ekki látið þig sleppa hans og spyrja þig hvort að þú í samning að viðraðum við Pútín eða hans menn kaupa á umtalsverðum kvóta í Barentshafi en alltaf það eru milljón tonn þar og rússar eru með flest úr sér gengin og mjög óhagkvæm skip og myndi kannski passa þeim að selja fyrir harðan gjaldir í kvóta Já, ég hef verið að hefða skoðuna mjög lengi að, eins og við Íslendingar að við erum hérna frábæra sjómenn og vel mentaða og ef við eigum mikið að góðum skipum þá getum við veikt hérna í öllu norður allasafi og ég veist fælega gaman að Össur þegar hann er upp á sitt svona, hann er að leika sér og segir við ætlum að nýta norðurslóðir sko þá spyrir ég oftið þegar og svo sér maður hvað hann er að gera með þessu fiskveiðistjórna frumvarpi sínu að þá hérna allar hann fara hann upp eftir okkur plastbátum og gömlum trébátum þetta er alltaf algjör djók sko en við erum ekki samninga við erum einnig neitt en það vantar alvöru skip í norður Atlantshaf og við teljum að öll stór og góð skip sem hafa góða mannskap þau mun hafa yfirtöku og nóg verkefni á næstu árum Guðmundur Kristjánsson, kæra þakkir mjög gaman að setja upp til því og ég óska þér allra heilla með þetta glæsilega skip og áhöfnum sem það munu manna í framtíðinni Takk að þér